Ewe TMG, gatamuka amazuru. Ariko TMG, we buri gihe no kwakiriza umuntu ibitutsi aho no kumuhana karibu. Umuntu tumuha karibu kuvyo azana. Uraza mu rupangu atari urw'iwawe, ugahita utumena amatwi utanaramukije. Sha, kuramutsa nakavyipfuje, ariko ikibazo bivanye n'inkuru y'umunezero narinzanye ntivyankundiye. Reka nze ndakubwira inkuru shasha rero ya mbere nzanye, si urabizi je sinigera ngenzwa n'amajambo, buri gihe ngenzwa n'ibikorwa. Ibyo ndabizi. Abona ubu usigaye nifata nka boss. Ndabibona. Burya ubu tuvugana, imbere n'inyuma mfise amafaranga 1 million dolari. 1 million dolari? Mesha. Uri sire? Wewe ntiwahora unyemeza ko ngufise imodoka, ngo je nta mfise? Nese ngiyi. Sawa, jewe rero mu minsi ngira ngo uriyo bitwa Vanguard. Vanguard. Ni ukuvuga afise 1 million dolari. Burya hariho ibijama bivuye ngo muri Amerika. Rero burya banguye ko bambwira ngo bafise ngo chèque ngo ya 1 million dolari, ngo bashaka ngo ahantu ngo bayavunjishe. Je nanje rero kubera bwa bwenge bwanje uzi nahoranye kuva mu ishuri Ndabizi nyene. kuri nka Bakame. Ehe, ndababwira ati burya aho hantu ndahazi, tugende ndahabereke. Nce ndabizana ngaha. Burya nabisize hanze, biraza kurindira ngo nje kurotira, bazi ngo naje muri banki. Burya hano abakubise sura, burya n'agafone nemvuze ati nayo afite telefone y'300,000 kuri 1 million dolari, ntibagumye. Aha ntibazi yuko baje ku Murundi yarumbiye igihugu n'abavyeyi. Mugimana yishurira igihe we, ubu nyine amahera tuciye tuyaronka tutirutse. Aho rero ikintu cose twashaka kirakemutse. Mbe iyi yuzuzwa n'igitoro cangahe? Gusa rero wibuke igitoro carabuze ngaha muri iki gihugu cacu. Nk'igitoro cokuzuza ino modoka cacovara nka 500 mille. Sensa? Yego. Turakidutana, ahubwo je nari nzi ntivugana 10 millions. Abona tuva nk'ayo madolari, utwo ni dukeya. Ibaze ubundi ka boss rega amenya kuri muravugana n'umuntu w'umukire, ni ukuvuga n'udu 500 mille aho. 500 mille gusa. Ni nko kuvuga 5 5 sa n'udufaranga duke. None ntayo ufise kuri iyi cash kugira ni nayarotira we ce ndayagusubiza? Oya, ayo mfise n'ay'imigambi. Wewe. Burya we ni ukuvuga we kora muri ayo 500 mille, unyimba uyafise kuri Lumicash, ubwira umujama akikuzanire, nyimba ari akikuzanire yo kironka. Hanyuma niyamara kukizana, je ndaza kurotera, ndayo bibaye ngombwa n'agafana rega turamushirira inoti n'imvura. Nuko nyene, yego, ndi kumwe na Mr. Ives 257. Burya nashaka ngo inkuru nziza, ca gitoro kirondere amafaranga yabonetse. Ubu ndi kumwe n'umukigaba umumiliyarderi. Ziranotse. Oya, avuze badurindire ngo kugira ngo kiboneke ngo vyihuse, ngo kubera cabuze, ngo yorinda ngo tworinda kumushirako 100 mille. Wumva gute? Gira muhe sase nkani, sase nkani. Urumva rero ayo ni makeyi, ahubwo 150 aca aba 600 mille, ni 600 mille 50. Nta na kimwe. Nayo nyene. Mbega ndaguteye. Sawa, koresha umwanya isiriruka, sawa. We ico ugira kugira kumurungikira rero. Kuri Kubera- Lumicash. Je ndabizi rega, ndabizi yuko yewe kayi ibijuju biragwira, ngo ubu rero ngo yizeye karose uwo yizera. Je nanje mbere harimwo n'ayareba. Muhe. N'izina ryiwe ntise ndaribora. Muhe. Yagiye. None iki ndiko ndabona ni iki? Iyi fagitire uje kuriha muri regide? I don't want peace. I want problem. Ko mbona uzura ayo maso n'ibiki? Ne nk'ubu bishitse nkabura amahera yawe vyogenda gute? None wumva hari ikindi co gukorera atari ukugufungisha? Umwaka wa kare.